Гүү ба чоно. Хээр хоносон нэгэ гүүд чоно маряасаар ойртожо ерээд, иигэжэ хэлэбэ: «Би гэндэн жамса гэдэс үлэсхэлэн. Чамайе эндэшье барижа эдеэд, саашаа ябашахадам, надашье тэрэл бэз. Табисуурымнай тиигээд лэ тиимэл даа», — гэнэ. Гүүнь: «Табисууршье байгаа лэ бэзэ. Ташаадаа тамга табюулсан сангай адуу ябана гээшэб. Этигэжэ ядаабал, энээн харалши», — гээд, хойто эбэеэ хумарюулсаар, ойртосон чоные үнхэртэрынь үшхэлжэршэбэ. Чонын мэдээ ороходо, гүүшье байхагүй, гүйжэ арилшаһан. Толгой багагүй лугшаха болоод, тэрэ чономнай: «Эх, эх, үзэгшье мэдэхэгүй болоод, үлыдөө тэрэ гүүнэй ууца руу ойртобо гээшэбиб», — гэжэ гэншэжэ сууһан юм гэлсэдэг. Цырен-Намжил Очировай «Намжардаан» номһоо шогтой зугаа Эрдэни Жалсанов уншаба.